তো দল রক বাহাই tongbai sabai gadi asa khai no jotono kaham kurungthai sep tongbai na hanoi hingkai tabuk to buskango hangrai phai tongo jotono kaham kurungthai no hangrai rogo enjoy khaibai di to dol rok hingkai tini video no asu kok kubang salai oi video digi sengoi thanglai su ano video digi kok salai sinai hingkai norok nugui mankha na je miyani salo je ekdom chini dongor tv channel o ekdom nangmani kaisa koktuma je tubui phaika je borok saka je tabuk India o 18 years eba 18 bosorni niche hingkang kinorok ekdom kebo reels video rok social media reels video rok abo hai jatre pod nana pod abo hai rok khai manglak amoni bagoi pura karak step najakna India government ni bisingti hinai norok nugui mankha hingke ang mono tui no kisa misa norok bai sukrop laya kono kok salaina bagui ma phaika hai ba dol rok hingkai to norok nugui mankha amo to jotono asa khaio hingkai amoni bisingti nangmo kisa misa norok bai kok salaina ni eba norok no kok kwsarna ni hinai ma phaika hingke amo to ekdom norok bahai ingjak bai ka sabai gadi je 18 bosor ni niche jodi kebo jodi reels video rok ma dalogya hingke bahai rok nangjak bai sagadi ani pocket to ekdom ang pura thik wngjakha je jorao ekdom thik wngjakha othocho jera khaina musungui tongnai rok khai tongnai rok tabuk ang je mokok sama bugano phono chaya hinui mano hai ba dol rok je 18 bosor kai asini rok norok nugui mankha na ekdom reels video rok snamlaio jatre pod rok snamlaio ekdom nana pod hai ba dol rok hingke o jorao কিন্তু 18 বছর 15 বছর 16 বছর 12 বছর ওমাই জরাও কিন্তু একদম পরিণানি জরাও যদি নং reels video hai video berainani hai sai rok ngoi thangnai karon nong reels video snamnani thanga hingke nong kaisa kaham place nangnai kaham jaga nangnai kaham scenery nangnai hingke amo hai no naitokte no onek hakjal gori jak ting thang borok monoi surok hingke amo tamung thang borok ni ekdige o porani dige o ekdom tolao ongoi thango hayadaba je kono borok hingkai amoni bagoi no hingkai nung judi tabo 18 bosorni pore phono wngkha hingkai tebo kisale porashona dige thangano noi ang asa khaio hayadaba porashona onek bini onek kisu bo je saimane je ang bo bahai dress sumui ang reels video khaikha chanai bo bahai jagao thanga reels video khaikha chanai ang mo time nosto khaikha bahai borok kisale bujinai haita 18 bosorni pore jodi khai tongkha hingkai no 18 bosorni tolao hingkai to borok ni thani kono lasimani kirimani kono kurui hayadaba dol rok o jorao lasimani kirimani kono kurui hingkai tamong na ekdom je sati dress sumuya kono ekdom video rok lainai hayadaba ekdom views ni bagoi onek kisu dress sumuya kono video banok mano hingkai borok rok bo abo hai rok no besi video rok naio hayadaba hingkai views manani bagoi borok abo hai rok khaioi tongta abo hai rok nukjakoi tongo hingkai ang omo ekdom ekdige hingke thik wngjakha abo to chini tripura sa asimiya kubangma hasteni borok rok no abo hai khe banogoi tongo hingkai amo to haino hingkai chini tripura sani bisingo bo abo hai onek no nukjago haino nungoi dance rok relai tonglai mani rok ta hingkai emon gan rok norok nukha na hingkai omo hai gan rok no ekdom video rok borok abo hai keno banogo ta hingkai amoni bagoi no te tabuk je 18 bosorni niche je video dialog mayang mane abo belai no chakukha haise ani trop thekele saimian rokni trop theke bahai bo wngjakha tei dol rok norok nugui mankha na ta kaisa hingke chini tabuk abir bai ni chini abir bai ni je channel bo tabuk delete ongtui eba kumanani digi wono thangoi tongo je norok nugui mankha bini duita strike khlaijak hinui bono ni jeno phai sawi tonglai asuk bosor mehnat khaimani phol asuk bosor mehnat khaimani pura thangpainai haisi je bo asuk bosor 6-7 bosor romoi je mehnat khaimani phol pura thangoi painai jodi bini channel delete ongoi thangkai edanai gorok norok nukhna lai thangnaio chini dasongkhor ni pura channel ba ekdom remove ekdom kumawi thangkha hingkai
abo to kifil fainani abo kote সম্ভব ya hangkai mahai nongoi tongkasini tabuk abir bai ni bahai no tabo channel delete ungtu duita strike manjagoi tongkha hai daba dol rok ngai tabuk kubangma kotor youtuber rok ni bo tabuk million rok kajak rok no tabo delete aste aste ungoi phai tongo but naidi pura carefully youtube samung khaidi hai daba dol rok micha mistake tongkha ngai tabo ekdom delete ongani bisi সময় nangya hingkai amono pura buji suji video khailai dik kokroi hingkai amo to asuk kosto khaimani borok asuk kosto khaika asuk kosto khaimani ফল rok jodi ফল no hinsinai ta hai ba dol rok amo basi borok onek kisu sinijak mane onek kisu income khai tongmani hingkai ba borok ni mai hanatni ফল rok pura kumawi thangnai hai ba hingkai te tobini baki matro ekta strike khai kangkano pura delete ungoi thangnai channel hingkai monoto te kono asa khainani moto ya je kono time no phaimano amo te je kono time phaika mane thangka haisi pura delete abo heng thangnai to dol rok tinin video no bisi kolok khailia